សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីក្រុមហ៊ុន Elevance Health ticker symbol ELV ពីម្សិលមិញខ្ញុំបានទិញវាខ្លះនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងចែករំលែកជាមួយបងប្អូនហេតុអ្វីខ្ញុំទិញក្រុមហ៊ុននេះទីមួយក្រុមហ៊ុននេះនៅក្នុងវិស័យសុខភាព Health Care ជាក្រុមហ៊ុនធានាផ្នែកសុខភាពយើងឈឺយើងអីយើងមាន insurance វាចេញលុយឲ្យយើងហើយយើងបង់លុយឲ្យគេរាល់ខែហើយដល់តែយើងទៅពេទ្យទៅអីទៅយើងមានបង់លុយបន្ថែមទៀតគេហៅថា copay តាមធម្មតាយើងបង់ season តើយើងបង់ដោយខ្លួនយើងឬមួយក៏ក្រុមហ៊ុនដែលយើងធ្វើការឲ្យនឹងគេបង់ឲ្យយើងតាមធម្មតាបើសិនណាជាយើងធ្វើការឲ្យក្រុមហ៊ុនបង់ឲ្យយើងខ្លះយើងចេញលុយខ្លះភាគច្រើនអញ្ចឹងឯងបើសិនណាជាយើងមាន business យើងមានអាជីវកម្មខ្លួនយើងផ្ទាល់ខ្លួនយើងអាចទិញដោយខ្លួនយើងអានឹងយើងបង់ premium រាល់ខែដោយខ្លួនយើងដូចគ្នាជាងដែរស៊ីសងតើធឺណាយើងជ្រើសរើសដល់តែពេលយើងទៅពេទ្យយើងអាចត្រូវបង់បន្ថែមទៀតតិចឬក៏ច្រើនស៊ីសងតាមនឹងឯងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកមានក្រុមហ៊ុនធំធំដែលតកតងទៅនឹងការធានា Elevance ជាក្រុមហ៊ុនក្នុងចំណោមនឹងដែរហើយមានក្រុមហ៊ុនផ្សេងទៀតដូចជា Humana ហើយនឹង United Health ប៉ុន្តែខ្ញុំជ្រើសរើសមួយនេះពីព្រោះវាមានយើងមើលខាងហិរញ្ញវត្ថុរបស់គេគឺថាវាមានដំណើរការល្អហើយ fair value វាក៏ល្អដែរទីមួយយើងនិយាយអំពីតើក្រុមហ៊ុននេះមាន wide mode ឬក៏អត់ក្រុមហ៊ុននេះអត់មាន wide mode ទេក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំជ្រើសរើសវាពីព្រោះវានៅក្នុង health care ហើយវាធំជាក្រុមហ៊ុនធំក្នុងចំណោមទាំង3ដែលខ្ញុំទៅនឹងថានឹងជួនណាយើងអាចជ្រើសរើសក្រុមហ៊ុនដែលមិនមាន wide mode ក៏ប៉ុន្តែយើងត្រូវជ្រើសរើសវាឲ្យដដល់ពីព្រោះយើងមិនចេះតែជ្រើសរើសទេក្រុមហ៊ុនដែលមានគេហៅថា narrow mode ដូច Elevance នេះវាអាចខ្លាយទៅជា wide mode ក្រុមហ៊ុននៅពេលក្រោយនៅអនាគតផងដែរស៊ីសងតើវាធំប៉ុណ្ណាវារកលុយបានឬក៏អត់នៅបច្ចុប្បន្ននេះអញ្ចឹងខ្ញុំទៅ website នេះគេហៅថា Stock Rover គេមាន description គេមានប្រាប់យើងអំពីក្រុមហ៊ុននេះក្រុមហ៊ុននេះមានឈ្មោះហៅថា Anthem បើបងប្អូននៅសហរដ្ឋអាមេរិកបងប្អូនប្រហែលជាឮដូចជា Blue Cross Blue Shield អីអានឹងជាកម្មវិធីរបស់ក្រុមហ៊ុននេះ Elevance ក្រុមហ៊ុនធានារកលុយបានរបៀបអីរកលុយបានដោយយើងបង់ premium ឲ្យគេហើយគេចេញលុយថ្លៃពេទ្យថ្លៃ prescription ថ្នាំពេទ្យអីឲ្យយើងដោយសល់ប្រមាណអានឹងគេជាចំណេញអានឹងយើងនិយាយជាទូទៅក្រុមហ៊ុននេះមានអ្នកជាសមាជិកយ៉ាងច្រើនហើយគេមានអាជីវកម្មគេនៅក្នុងរដ្ឋផ្សេងផ្សេងជាច្រើនមានរហូតដល់14 state 14រដ្ឋយើងមើលនៅកន្លែងនេះអតិថិជនដែលគេមានហ្នឹងជាអ្វីជារដ្ឋាភិបាលជាឯកជនយើងធម្មតាឬមួយក៏ជាអាជីវកម្មក៏មានដែរជាក្រុមហ៊ុនដែលគឺខ្ញុំថាយើងទិញការធានាសុខភាពសម្រាប់កម្មករយើងសម្រាប់បុគ្គលិករបស់យើងអញ្ចឹងមុនដំបូងយើងមើលអ្វីយើងចង់មើលតើក្រុមហ៊ុននឹងរកលុយបានឬក៏អត់អ្វីមួយដែលយើងអាចមើលគឺថា ROE ខ្ញុំដែរបង្ហាញបងប្អូននិយាយកាលមុននៅក្នុងវីដេអូផ្សេងគឺថា ROE Return on Equity 16.7 តាមធម្មតាយើងចង់ឲ្យឃើញមានយ៉ាងតិចណា10ពីទៅ10កន្លះអីឡើងទៅអានឹងសុទ្ធតែល្អ ROC នេះអញ្ចឹងដែរយើងចង់ឃើញវា 10% ឬក៏លើសពីហ្នឹង
Ở bởi bên thêm tiền để dùng chọn từ mớ cứ thà đâu nâng state mà nhìn chọn mớ ta cầm hồi nâng rột lùi bàn rồi có những từ mớ đâu nâng income revenue chùm nấu nhưng chọn ở viên khơi việc càng làng bị bọn đọc bài đọc buồn phải bị mùi bài bí hơi ở đi xâm rạp chùm nguồn bị tình đọc khai cả lòng tâm đi bọn phương khơi ở đi rộp chìa millions rộp chìa liền cao pi rồi buôn rồi phê muôn rồi xàm bay rồi hạ bộ muôn rồi học sớm khơi ta mày khơi ta bị cao lao ta ở dương mơ net income đôi khi này chẳng đại cái này dương chọn mơ ở vì cao lao bà này ta mấy bà này ta kia rọc xì bàn bà này bay bọn bà rồi hạ sớm buôn bọn bà bay rồi bà bà buôn bọn bà rồi chất sớm bì bà mùi bọn mà rồi buôn mùi bọn phải pram và mùi bọn bì đói mà phải pram bọn không khơi mấy khơi vì cả làng nè sọ lại nhìn tay bên tay tu tấu dương mơ khơi theo vì cả làng ở quấy đề dương mơ bằng thêm tiết dương mơ cash flow đôi khi này chẳng nói dương mơ đâu có đi operating cash flow anh ấy chia rob liên đài bảy pon bảy rồi bảy pớ và mùi pon học sớm mùi đọc pon và mùi rồi bảy sớm bảy bảy pon bảy rồi học sớm muốn và bảy pon bảy rồi cao sớm muốn cao pi pon bảy rồi một thầy bảo vợ bảo con cười mấy vì ni mà ni vì là vì miên lớn lớn rõ thà anh ấy cứ pu mùi khó kì bên tai tu tu dạng mấy lớn anh đang dừng mơ chân ai nhá ở quấy đề dương chọn mơ bệnh thay tiết khi mình từ lọ một đi quỳnh nấu những website ní khi mình chọn rột mơ debt to equity bà này thả mấy bán đi thả bùm nổ tao đừng trọp xâm bản những đứng miền thông bình à vì vô dương mình chọn ôi cầm hôn miền bùm nổ thông bê bán này thả mấy bán này thả muối rồi còn lược vì nắng mình là để cao muối mình ấy để nắng dương mơ chẳng ai cái này đi à quay để khi em chẳng rộng mơ mình thay tiếp khi hào thả debt to EBITDA bán này thả chia bùm nổ dương priệp thiệp tàu nâng earning cứ ta prạc chùm nô bồn đơn kỳ mong ở vầy vầy tầng o kỳ hạ ta EBITDA anh đang chừng chọn mơ ở việc khơi ta chiến vầy anh đang dương tờ rô mơ đâu cả lại ná đâu có đồng hồn nấu website xem kì miền bằng hai dương đã miền bằng hai dương bằng website đi bị ăn miền bằng hai dương chẳng dương ai đâu cả lại xem tam thọ mà đá vì miền đã nấu cái này như vậy bên tai ở miền chẳng những ai tàu này những ai tàu Yahoo Finance hay những đặt ticker symbol nấu cái này này ELV okay hay những tàu này những tàu statistics hoàng hôn cho một phần cầu này những ai mơ khơi hoàng hôn khơi này earning EBITDA anh đang ấy khi mà thả bạn chúng nó muốn đi bằng vậy bằng chung cả bằng bằng ấy thằng ó được hiểu em biết à hơi nhưng ai rộng mơ chia bằng nó total debt bằng cái này đi là những ai thua lấy bờ sân à chỉ dương bờ sân à kia ở prab dương chẳng dương priệp thiệp debt 26.37 chạy những đọc ở phê mùi đó vì mùi anh đang dương chọn ôi vì tài chuyện bày cứ tha bùm đó mình trâu lược bị bày đón lùi chùm nổ là dương rột bàn mà lại là đi 2.6 anh đang ở đây anh đang dương từ tua bàn ở quấy đây dương chọn mơ mùi tiết kỳ miền ratio kỳ hào thả current ratio anh đứng kỳ mơ ta lôi dương miên bà ná priệp thiệp tao đứng bùm nổ hai dương chẳng ỏi khơi mía miên chiều lấy mùi rồi còn lơ vì nâng chưa ná website vì ăn miên nào dương thảm là hai dương tao rộng mưa nâu cả lại xem chẳng khiêm tao website mưa này kỳ hào thả Guru Focus dương chẳng tao mơ current ratio dương ai mưa nâu cả lại đi bàn dương ta là che mơ tao viên đâu cái này nè
bà con khởi cái này ní khiêm thôi lì ở bà con rờ lì đầu đơn giá hú finance bà dương mô cái này ní dương bài thôi lì dương mơ debt to EBITDA 2.37 anh đang dương mình bài thôi lì anh đang tìm chuyện mấy anh đang ăn ấy đi dương rồi mình khởi những ai thay vì là cái current ratio of 11's health current ratio any p website na p website macro trends bọn khơi nhà lâu đi current ratio 1.36 là hỏi anh đứng ở đây thì dương từ tua bàn pi pro dương chăng mơ nghĩa ta cái miền lối hai đồng bộ nó priệp thiệp bà nà dương chăng ôi lối nhấn tràn chiên bầm nó là hai bờ sân na chỉ dương rộn mơ mình khơi những ai sao chiều rồi biếm đấy có bàn đấy chẳng bắt đầu mà tiết khi mà còn để chọn bằng hai bằng bốn chia ta ràng ta tầm lại về phần nào anh ấy chia weekly chart bằng con cái nhảy cả muốn về chỗ cầm lâu từ đó mà rồi chết sớm mũi lang từ đó pram rồi sai sớm bầm bốn đầu năm pi quan mà pay pi vận tải về chỗ một pi mà sợ mấy ní đầu tầm lại bầm mãn buồn rồi sai sớm bốn chỗ hạ sớm pi kiểm tinh tầm lại buồn rồi sai sớm pi chẳng lang pi từ là rồi ta hỏi chẳng dương trâu đăng ta ở fair value bằng nà khiêm mình bằng ai bằng vốn khiêm thua lý tế của mình ta khiêm thua lý rùi ta hơi thua lý rùi ta hơi fair value rồi bọc nhóm pram rồi chất sập bằng mùi mà là hơi priệp thiệp tàu nâng buôn rồi xài sập buôn cho hà sập bí vì thảo thảo bằng thái vì ai cho rực tự thảo tự thiện chẳng bởi xa nà chỉ dương mình tin ở lâu ní dương rong chám dương ai rong chám thật đó buôn rồi xàm sập bằng bấy cái này nó là vì ai thật lẽ cho từ tiền vì ai thật lẽ cho từ tiền tao ý cao đi vì ai thật lẽ cho mong cái này buồn rồi tao rương đó nông rư có ớt nhưng mình đang để rư môi cái này đang chẳng ai khiêm tinh khá đuôi tài bằng chẳng bởi xa nà chỉ vì cho mong buồn rồi đọc bấy rư có buồn rồi bì ấy khiêm đừng tình mình thay em tiền cái này buồn rồi xám sớp phẩm bấy ní chia cái này chùm nộp thả và hai chia vía ai một từ đầu cái này nâng ảnh hay đối với people vọng vương cân cầm bốn bí một đó cái này nâng vía làm cho mình à là nâng cho đầu cái này ní đã cầm bốn làm mà đó ní cho tôi khẳng cầm và là hai buồn rồi xám sớp phái nâng kia tùm nộp đại vía ai tụng bản bờ mình chẳng tế vì ai thế lại cho tôi cầm đi ông vẫn khởi cầm muốn vì đã cho một hàng cầm đi đã buồn rồi rứ muối có vì đâu nâng cái lại đi cả muốn buồn rồi đó buồn là hai khi mà tên ruồi là ta hai bờ sân ai chỉ vì cho thóc trong lúc tin bình thản tiệt đâu có nông video này khi mà còn để chẳng chạy đồng lại chỉ mỗi bảo vô tha cầm hôn đi chỉ cầm hôn đã miền narrow mode bản tai mơ tàu nào có tàu vì ai giờ rồi lôi bán tầm lại phía hôn bán ai cả là tàu lơ tờ tiết dương nâng ai chậm nền hai bờ sân ai chỉ cầm hôn đi ai ri ri tờ thôn tờ tiết vì ai khai tờ chỉ wide mode cầm hôn bản tai dương mình đang tệ dương còn tệ mơ si song tàu với dương khơi nhau ba chậm bán đi video này còn thể chia dự báo trong tài bản đó bọn quân muốn đừng thua với nhiều bọn quân trở thua ra ca ra chiêu ở bàn đã đỏ video này mình men chia cả này nuốt ở bọn quân tính cầm hôn đi tệ chia cả chai rồi lấy với đại kiểm tính rồi tả ở tài bản đó bọn quân miền sông lúa đã đọc cùng cáo cùng play chui subscribe like hay share chụp đi lượt cái tiền bye bye.